Hola, nuestro grupo está conformado por Paula Briceño, Dalien León y quien les habla, Laura Castillo. El tema a tratar es la auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar es un procedimiento clínico de exploración física que consiste en escuchar de manera directa o por medio de instrumentos como el estetoscopio o fonendoscopio el área torácica o abdominal para valorar los sonidos normales o patológicos. En la auscultación pulmonar se evalúan varios puntos como lo pueden observar durante el video, tanto en la parte anterior con 7 puntos de cada lado, derecha e izquierda, como en la parte posterior con 9 a 10 puntos de igual manera, derecha e izquierda del paciente. En la auscultación pulmonar existen dos ruidos. El primero, los fisiológicos o normales, donde se encuentran los murmullos laringotraqueal, murmullo broncovesicular y murmullo vesicular. Segundo ruido son los ruidos patológicos, los cuales son sibilancias, que son como silbidos. Estos se auscultan en inspiración y expiración. Roncus suenan cuando hay secreciones bronquiales, estertores y la ausencia de sonidos normales. Cuando uno encuentra sonidos o ruidos fisiológicos o normales, hablaríamos de murmullos conservados bilateral, si en las dos zonas se encuentran normales, derecha e izquierda. Si se encuentra un ruido patológico, se diría que se evidenció el ruido disminuido o ausente, o también se hablaría de los ruidos patológicos y se aclara las sibilancias, roncus, estertores, ausencia de ruidos. Muchas gracias.